Snăn êlâo hĭn kâo ăt ƀai bi mni lač jăk Aê Diê. Leh anăn lač jăk jih jang phung găp djuê êpul, phung anak jih jang Đêga drei dôk hlăm tar ƀar lăn ala anei. Snăn bi mni lač jăk Aê Diê drei găn leh mâo klei sa mlan êgao. Leh anăn, anăn jing anei jing knăm 2, hruê 16 mlan 5, thŭn 2022 anei. Drei bi mni lač jăk Aê Diê, Aê Diê kiă kriê drei, djŏ mdŭl drei anei. Snăn bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul, klei êđăp ênang, klei jăk jĭn, klei suaih pral asei mlei. Ară anei drei srăng hriăm klei soh. Klei soh anei ñu dŭm mta, ñu mâo. Sĭt nik lu drei amâo thâo kral ôh klei soh. Klei soh ñu mâo dua mta klei soh. Snăn drei srăng hriăm, drei nao hlăm hdră êlan. Snăn sĭt nik leh drei ară anei hĭn drei wơr leh drei dlăng klei Yuăn leh anăn drei yơh ƀơ̆ng drei klei Êđê, snăn lu đa ayŏng adei ñu, đa Jrai, đa Êđê, đa Bahnar, đa Mnông. Ñu ka mâo dưi thâo klă ôh, sa čô klei čih êdah drei, tơ amâo mâo klei boh hră Êđê Đêga drei ôh. Snăn drei klei boh hră Đêga drei, ñu mâo ƀiădah leh ka amâo mâo pô dưi hriăm mjuăt, snăn. Anei hĭn drei ăt leh klah kơ klei pap mơ̆ng Aê Diê. Snăn drei hriăm hlăm klei ayŏng adei Yuăn, Yuăn pia tiếng phổ thông, ƀiădah klei blŭ mơh. Snăn. Vì mọi người là đều đã phạm tội, là thiếu mất sự vinh hiển của Đức Chúa Trời. Snăn đa ñu čih leh hlăm Rôm hră, Rôm kdrêč 3, 23 anei, klei soh, sa čô, luč klei guh kơang Aê Diê, klei mnuih ngă soh tơl amâo mâo klei guh kơang Aê Diê ôh, snăn. Snăn sa là tội lỗi là gì? Snăn drei srăng wĭt lač drei anei là nhiều vẫn là người là độc ác, là tàn bạo, là đồi bại, là mới là tội. Là thật ra là tội lỗi là không là đạt tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời là quy định. Là các tội lỗi là điển hình như. Snăn tơl mĭn leh klei soh drei, leh drei ngă klei jhat, klei ƀai, klei bi mdjiê mnuih, dŏ anei dŏ dih, anăn jing mrô sa. Anăn jing amâo djŏ snăn ôh. Snăn klei soh anei ñu amâo dưi nao truh kơ klei Aê Diê ñu čiăng ôh. Snăn. Si ngă klei soh anăn, ñu hngah kơ drei. Leh lu mnuih ti lăn ala anei, ñu hngah kơ pô hrih mjing. Snăn tal sa. Ñu mâo trei là mâo pă mta. Tal sa là chối bỏ, là không tin là Đấng Tạo Hóa là dựng nên mình. Snăn ñu tal sa ñu hngah kơ pô hrih mjing, adiê lăn ala êa ksĭ leh jih jang mnơ̆ng. Snăn. Hlăm hdruôm hră Rôm kdrêč 1, êlan 21 truh kơ 25 ñu blŭ snăn. Êsai kdrêč 1, êlan 2, êlan 4 ñu čih snăn. Snăn drei klei soh tal sa. Klei soh anei yơh, sa čô, dơ̆ng mơ̆ng drei ƀuh leh, dơ̆ng mơ̆ng aduôn aê drei, aê Ađam. Snăn. Dua, trái luật của Đức Chúa Trời, snăn drei soh hlăm klei bhiăn Aê Diê. Yôhan, 1 Yôhan kdrêč 3, êlan 4, ñu čih snăn. Tlâo, không làm điều lành như đáng phải làm. Drei amâo ngă ôh klei jăk siam. Ƀiădah drei ngă klei drei pô bi êmut. Klei soh anăn drei ngă. Ƀiădah klei jăk siam leh drei amâo ngă. Drei ngă klei anôk drei amâo anôk čiăng anei yơh drei ngă. Snăn snei anăn lu mơh phung ayŏng adei amĭ ama, mă dăm knai, anak čư̆ čhiăng drei. Msĕ si klei dlao wač, klei tăm pah, leh klei tlĕ, klei dăp, snăn leh anăn lu mta klei blŭ luar, klei dač dar, klei klih, klei kčuôt, dŏ anăn. Dŏ anăn yơh, msĕ si ñu lač anăn jing klei bruă Aê Diê, drei ñu amâo brei ngă dŏ anăn, ƀiădah drei ngă dŏ anăn, drei hơ̆k klei luar, leh hơ̆k klei dač dar snăn. Tlâo. Snăn ñu čih hlăm hdruôm hră anôk Yakơ hŏ kdrêč 17 ñu čih snăn. Pă, những tư tưởng, lời nói, hành động là trái với lương tâm. Snăn msĕ si klei knuih drei, klei blŭ drei, bruă drei ngă, snăn ñu mklăk hlăm klei, hlăm mngăt êwa dih, hlăm dih anăn. Snăn hlăm Rôm kdrêč 2, êlan 14, 15, Yêrêmi kdrêč 17, êlan 9, Yakơ kdrêč 3, êlan 6. Snăn klei ñu blŭ anăn. Drei mĭn drei mâo klei hgăm. Yơh, drei mĭn dah. Ƀiădah tinei drei amâo mâo dih klei hgăm ôh, tnap yang. Msĕ si lač mâo yang, lu drei đing yang, si anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Leh yang čư̆, yang êa, yang anei, yang dih, yang ƀĕt wa ƀăm tuôn, leh yang phung mtao, drei ăt pia yang mơh. Ƀiădah tơdah mâo, msĕ si grăm, tơdah drei ngă soh ênuk phŭn dô dih, lu mta klei soh grăm thăng đah. Anei, grăm thăng đah, leh anăn lu dah drei ƀuh leh mơh. Snăn sĭt nik hlăm anôk hlăm kđeh hră anei drei ƀuh, ya mta klei ñu mâo klei truh, ñu pia Yuăn pia những gì sự xảy ra là dah drei mâo hlăm mnuih nao klei knhâo knhăk arăng lač ksiêm dlăng. Snăn. Snăn tơdah arăng lač hlăm anăn ñu mâo anôk ơm leh yơ̆ng, ñu mâo kmlăč, ñu bi čăm wĭt anăn jing dôk yang dôk Aê Diê pô, pô mjing drei amâo thâo ƀuh dưi ƀuh ñu. Snăn. Hlei pô dưi thâo klei anei, hlăm hdruôm hră Yêrêmi kdrêč 17 leh 9 ñu čih snăn. Drei răng. Hlăm Yakơ kdrêč 3 leh anăn. Snăn tơ klei anei là có mấy tội. Snăn dŭm mta klei soh drei ñu mâo dua là có hai thứ tội. Snăn ñu lač. Tal sa, là nguyên tội là bản chất là tội lỗi của tổ phụ là di truyền cho cả loài người. Là cọp, là con bú rất dễ thương, nhưng đã là có sẵn bản tính cọp. Snăn. Snăn msĕ si klei soh tal êlâo, msĕ si dơ̆ng mơ̆ng đưm mơ̆ng đă ră êlâo dih, mơ̆ng tŭn ơi dih, eo Ađam. Anăn msĕ si klei anăn msĕ si ñu tưp nanao, tưp nanao, tưp nanao ñu amâo dưi, msĕ si drei pơmăm em mnuih ya, asâo anăn, ñu dôk nanao. Nah, hlăm drei jing kđeh hră Aê Diê hrih drei hŏng bruih hŏng lăn. Anei msĕ si mngăt myang anăn, klei knuih myang anăn ñu đuĕ leh mơ̆ng drei. Ñu amâo dôk tơnah. Anăn jing drei jing knuih kđeh drei. Knuih kđeh drei. Êrah drei anăn. Ñu jing kđeh anăn, ñu mâo đuôm, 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 đăm băm drei anei lar bŏ lăn ala anei snăn. Snăn ñu čih hlăm Rôm kdrêč 5, êlan 19a, hlăm Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 51 êlan 5 ñu čih snăn. Snăn jing klei soh tal sa, klei soh tal sa tơdah drei đăo kơ Aê Diê, drei mă tŭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, leh anăn drei đăo Yang Yêsu Krist, Aê Diê ñu lăm tăm yơh klei soh anăn, ñu lĕ ƀuh dơ̆ng, lĕ mâo dơ̆ng. Ƀiădah ñu ăt dôk klei soh tal dua anei, ñu pia kơ grăp čô drei, ñu mâo mdê mdê. Klei soh anei, klei soh anei là Yuăn pia là nguy hiểm nhất. Yuôm bhăn ih dĭ mă ya, snăn. Klei soh ñu Yuăn pia là kỷ tội. Là tội riêng mỗi người đã phạm. Snăn ya hĭn hlăm Galati ñu čih hlăm kdrêč 5, dơ̆ng mơ̆ng êlan 17 truh êlan 21. Klei soh anăn drei amâo thâo, amâo dưi thâo yap ôh, ƀiădah arăng mă mă tơ kŏ, msĕ si arăng hĭn. Klei tlĕ, klei dăp, klei tluh, klei ƀô, klei mjâo, klei ngă mjâo, klei ngă pagê, klei ngă mdian. Msĕ si phung Yuăn, phung čar ngă mdian, ngă tiê arăng mâo prăk. Pê Đêga lĕ ngă mdian, čiăng mâo klei hing ang, leh lŭm klei mgao, klei tluh, klei ƀô, klei čuôt, klei klih, klei mnăm pe, pe ruă, čuai ba, lu mta. Leh anăn amâo mâo ƀiă ôh klei anăn, snăn. Snăn si ñu srăng jing ñu srăng Yuăn pia hậu quả kơ klei dôk kơ tội lỗi anăn ñu jing bloh tơ sang ƀuh klei anăn. Lu snăk hlăm Galati ñu čih leh snăn. Tlâo, ñu lač ai đã phạm tội, hlei pô ngă soh snăn. Drei lač, drei srăng bi tlač anei. Lač kơ jih jang grăp čô drei ngă klei soh. Snăn. Mọi người đã trải qua là mọi thời đại, là khắp mọi nơi là đều đã phạm tội. Snăn. Hlăm hdruôm hră Rôm kdrêč 3 êlan 23 anei. Snăn klei soh, tức là luč klei guh kơang kơ Aê Diê, tức là mất sự vinh hiển của Đức Chúa Trời. Snăn. Klei soh anei luč klei guh kơang Aê Diê. Klei soh anei tơl mâo klei guh kơang Aê Diê ôh. Mnuih drei ngă soh. Ktang Aê Diê mă. Msĕ snei ơ phung jih jang phung ayŏng adei, msĕ si ayŏng adei lač đuĕ hlăm čar Siam anei. Drei mĭn ta, drei hmư̆ leh ƀăng čar Việt Nam, drei đuĕ leh, mâo klei jăk, mâo klei siam yơh, leh truh ƀăng čar anei, čar anăn, ƀiădah si ngă êlâo dih ñu mdê, arăng mâo klei pap brei, arăng bi mtlaih dăm. Ƀiădah ƀrư̆ hriê ƀrư̆, leh drei amâo mâo klei hriăm ôh, leh anăn čiăng kơ drei, phung êdei srăng ñu tui. Anăn phung êlâo anăn ñu amâo ngă tui si klei arăng mtă, klei Aê Diê čiăng ôh, snăn. Čiăng kơ mâo djăp hĕ klei arăng čiăng. Snăn yơh hriê hĭn phung ayŏng adei ñu hriê ƀă čar Siam anei. Tal sa arăng ƀuh arăng Yuăn pia số vốn arăng ƀuh tơña ñu. Anăn đei êjai plah wah ăt dưi rông ñu, čiêm ñu. Tal dua truh arăng phỏng vấn, leh arăng phỏng vấn yơh dưi hă, ƀiădah amâo dưi, djăp hă, amâo djăp. Snăn amâo djăp ti čuôn snăn mơh drei Aê Diê, đăo lŏ drei mă tŭ klei đăo. Leh drei mă tŭ klei đăo si ngă drei mnuih anăn jing, ñu dưi kmhal mă klei soh ñu, ñu dưi ngă mơh. Ñu được đủ tiêu chuẩn Yuăn pia djăp mtam tơdah ñu jih klei hdĭp ñu, ñu mâo klei bi mtlaih mtam. Tơdah ñu amâo djăp ôh klei soh, amâo djăp ôh klei bruă ñu ngă, klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, klei čuôt, klei klih, djăp mta, tui si klei hdĭp ñu hlăm kđeh anăn. Ñu ăt dôk mnăm kpiê, ăt dôk djŭp phat leh knuih ñu, leh anăn tui si hlăm lăn ala anei. Ñu mă knuih, knuih phung Satan. Knuih mơ̆ng lăn ala anei, ñu amâo mâo dưi bi mtlaih wăt ñu đăo. Klưh čư̆, wah lač bi kboh êpah, ñu amâo klei bi mtlaih ôh. Leh ñu amâo mâo klei, ñu amâo lui ôh knuih ñu anăn. Snăn drei lŏ nao dơ̆ng. Cái phụ là nhân tội lỗi là hạng người là như thế nào? Snăn ta si lu mta klei ngă snăn, klei soh snăn, pơ si ñu mnuih anăn jing. Snăn drei mni jăk Aê Diê đó là Kinh Thánh dạy rằng, snăn dah klei Aê Diê blŭ ñu săm tô ñu lač snei, sa. Đó là người tự lừa dối. Hlăm hdruôm hră Yôhan, 1 Yôhan kdrêč 1 êlan 8 ñu pia. Jih jang mnuih drei lač, drei bi luar drei pô. Lu mnuih ñu luar drei pô. Ngă klei bi luar, klei dăt dar. Tơdah ih mâo klei soh, ñu kâo mâo klei soh. Ya kâo tlĕ tŭ arăng, kâo dăp tŭ arăng. Ƀiădah ñu, bruă ñu ngă ñu amâo dưi thâo ôh. Ƀiădah si ngă anăn, yang jhat guôm hĕ ai tiê diñu, snăn. Arăng hĭn jih jang phung ƀuôn sang drei arăng hĭn. Mâo klei ur ap kra kŭ, mơ̆ng dŭ dưi thâo leh, phŭ se pia phung klin. Snăn. Anăn jih jang.